le poetry poem la cham te kan tia Mizoram mo thu hi la hi thu hi la hi thu te po kan tia dik em a chuan poetry kan lo chiar mo kan lo phwa ve do na mo kan lo tui do na mo kan lo zir do na mo hianin hriattur ten tuna kan lo soyang poetry writing hi hla phwa hla cham poetry kan ti hain mizo chan hla cham emo ti in kan soita a hi soifia luk ka du a thu hi hla nia la hi thu nia kan tiang dewin hla ni si thluk nei lo hi ani mai ta ni chu poetry hla cham kan ti hi in sak nen hianin lo te khin tai la uluk do in lo ngai thadon ne o hi uluk do in ngai thak chon nangma ni po khanin in phwa ve thiam don ani engwangin nge mi phwa sa kan chiara kan sakbi kang tu nangai thatu te po khanin nangma ni phwa nge kha nangma ni zia ve nge kha nangma ni in originality kha in ngai tua dan kha mi ngai tua dan kha ani kher lo ta a chan chu pathianin individual difference mishing san in min siama chuan nangma i ngai tua dan kha tian ipen ila anga athu kha izak ve theini chumi ti tur chuan tuna ka soi tur hi apoi mo lu tu entinan tu ina moni miserin ina lo sadon ta ni ina sak don chuan enge mamo kan ti chuan hei tuna kan shooting nei na room te po hei cement te oma thing te brick te balu te mo anyang chu man ruwa kan ti ta material kha chuan chuanin chumi zo a man ruwa kha balu te brick te khom rugan ma se ami sirium lo chuan in kha sak thei lo ni chu chuan a mystery kan ti mai mo a carpenter kha omanga ya chuanin khang kha alo om ta ni ti chuanin amai ro chu a bungrwa kha khami athil a in sakna tur bungrwa a raw material kha oma chuan a mystery oma amaro chu engela momo in saturin kan ti chuan cheni te tubo te perek te atam mai khang kha tools kha mamo ta ni khata hain in khamoi dewin alo sa thei don chawni chu tools anei moi le in kha asamoi don ti na ni chu hetiang cha hanin poetry kan phwa don hian poetry phwa tu te hian poetry I phwa donin ti teang a material na china a raw material kha chu words kan ti ta ni thumal nursery atanga class 10 thleng in zin konga in thil zir zong ka han ngai ta ulangin baba black sheep atanga hey wa inni written in the fields thlenga in zir lai zonga English thumal in zir tam to zia khan ngai to ulangin khang kha a material kan mang don ta ni this one in sadona mystery kan mo angja khanin mystery kha poet anni ta ni chu khami arem khom tu tur khamo mystery in a sang khan poet kha nang poi ni thei hala phwa tu khanin khang thumal mang khan arem khom don ta ni chu chuanin arem khom khan om zineya nal dewa arem khom khan phwa thiam khani ta ni chu mystery thiam ang deu khanin hla phwa thiam hla cham mi ziak thiam thu le hla thiam khan no ni don ta ni chuan chu ta chuan china mystery carpenter te na per enge theni te tubo te ara te enge thil kerne te thing no na te an mo ang khanin tool satan khanin la phwa tu pom an zia don hianin poi choi hianin poetry device anti tani chuan poetry device chu poetry tools a device hla a zia dona hla chammi a zia dona man ruwa tur ta khani tani chu enge kan ti chuan alar zwal le pol som chidina in thiam tur klemte kan zak nga chan zo heta BAMA ate in lazir dona tam tak zinga khanin tuna
in lo shiat ve atana poimo a ol alar kan tiang chu pakhat na rhyme rhyme te simile te metaphor te personification te repetition te alliteration te imagery te symbolism te heng ho hi alar zwal an ni ta ni ta chuanin a ol tangin kan tananga rhyme kan ti han rhyme chu enge kan ti chuan hey two words I kan soya pianga hey atluk alo in ang hi intinan mo nursery ni la chon nursery rhyme in zir reng ani Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water hanti te Jack and Jill kanin hill ka alo rhyme tani went up the hill and then twinkle twinkle little star how I wonder what you are star le are te ka alo in rhyme tani kangka kintuna in poetry zira te kanin the brook te po ka han ngai to walangin mo chang khat na ka kan soi chinanga engeni I come from house of coot and hern I make a sudden sally and sparkle out among the fern to fern to bicker down a valley sally le valley te ka a top word zel kain enanga kangka rhyme ani tani kaka pom ziak tu po o engeni poets tha chuan kangka engeni an tel de nge china ni chu tin achang chon in ma se free verse ten te khatyang anga in rhyme lem lo te poetry thatak tak money madness te po in zir ka khang te ka in rhyme lem lo free verse ania khang te ka in zir lighting in enter na kan soi lo kanga chuan adot le chuan in simile kan ti ta simile chuan mo like le as a om ta ni mizo tonga angin iangin kan ti ang chi kha entinan thil kan lo te khin don ta nula mel thadeu te po hi pangpar nen te kan lo te khin ta ni rose nen te she is so beautiful like a rose like she is as beautiful as a rose Pari is as beautiful as a rose too. Rose angin ahmel tha naka pangpar rose na han kalote khintani. Zo like le as om tani chu. Zoan kaka sibili ni tani mizo tunga po angin iangin siar iangin hanti te. Siar angin Katyang kan lili iangin rose angin mel tha andite CR nente RC nente an lo te khintani khangkha simili kante simili han u naw te mai tiang kalpui hi na ya chu metaphor kante thil te khinna tho comparison word thawani tani chu when you compare one thing with another khakha I simile kan manga metaphor hi kan mangboka metaphor chuanin as le like kha kan mang to lo yangin angin kan mang to lo kan direct in conveni tir tani chu entinan liana hi zong ang mai na hara class 10 a chun liana hi zong ang mai ani ilo ti ta a har lutuk te khin na mo chereng te khin nan khan ni chu mase kha simile tani metaphor chuan liana kha zong nei te khin ta lo liana hi class 10 zong ani hi liana is monkey of class 10 ilo ti ta chu angin yangin like la as imang to lo wa khami anga direct conveni tir kha metaphor ni tani a ultiru sha thiam har lo wa chon personification kan soi fya le ang personification a chuan thil hi annunga kan santir tani entinan hi hemi collector de hi annung lo ta hi engma mishing ngai chon nun na nei ni lo thisen po nei lo engma na po shelo ma se personification a chuanin kan du ha kan va tinung don te na ni chu mishing hi kan nung ta amaro chu hei khai te pon nung tho ma se an tong theilowa an lung te leng theilowa khatyang deuh khan endinan personification a chuanin kha the brook po khalo ti ta ama kha the brook kha soize langu in zir masak birania I come from house of coot and
her na ti mo fern I ti kha manga ni chu I come I ti tu khatung e kan ti chan lui te the brook a small rivulet a stream lui khan nun na anei ni mi alo oh ma se kha ama thon thu kha the brook khanin chang khat na tang he ta chang som pa ni mi ne kha mo o a chan chin kha he ta I alwan tirata anarata ku ta ocean kling afin kling kha asoi to kha mi chan chin kha in zirta ni ama kha in personify ta ti na ni mo ama kha nung angin mo person angin I ti kha mangani entina nang point enge ni hei tha te kha ilo enta o chung chor thlapui I eng lwa e ka sui lung len tur don reng lovin ilo ti ta tha khana sia mi o ashilo ma se sia angin mo I han address I han bia ani chu mo khatyang kha person angin isya ma kha lahi ta khatyang kha hei Mizoram te po mizo enge ni o zoram nuam sui lung phang lo la te Mizoram kha hei anung po ni lawa ma se Mizoram kha hei person angin mo figure nei angin hlapha tu khanin ava personify kha personification kan ti tani chuan a dot le mo repetition kan ti liang repetition so repeat ti tang local nita hei soinon zel oh entinan in zirlai mi bok in poetry zir to atang khan kan soi lenga the brook te apo khan in repetition o mani chu enge kan ti chan for men may come and men may go but I go on forever oh I ti do the brook khan in mishing the chu in lo pya nga in thia ke chu ka thive don lo kom khwa in ka kal don mi ka water cycle hi mo water cycle then akwa la ro asura I luya lo luanga ocean luanga I enge ni lo sa I evaporation oma te han akwa ka water cycle kha atop ni nei lo men may come men may go but I go on forever kha khami line te kha vui thum nge vui li so no na repeat ani so kha I achar tu tena I shetura min du khaloni ta kha repetition an ti ta ni chu indian be the best apo khan oh be the best ti kha every line de tho khan om ta ni chu indian he inga tan nge repetition hi kan an lo da chin kan ti chuan he an thu war do bi kha apha tu khanin achar tu ten asatu ten mo angai thla tu tena I shitura adu bi kha mo line a khanin an repeat in ni kha repetition an ti tani so mo repetition hianin I thil hi warna te pon mang entinan mo pathian la a te po ma ni tinin kangai che mo ni tinin kangai che ti kha every line a kha no ma mo I need the every hour ti kha mo I need the every hour kha darkar tinin kangai che mo ni tinin kangai che athuna na po I need the oh I need the every hour I need the oh ti khana ti kha pathian amamo zia kha achar le chong tu tur khan sha se do wain kha la thu kha repeat ta ka chu repetition kan ti ni tani indian mizo apo be chen pakhat kha anno sin anno nge ye ti a chon oh anno nge ye anno nge ye anno nge ye oh anno nge ye mo voi thum voi li kha han ziak ta se anno mel big lut to kani chu mo ka tang kha soi war nan khan an mang bo kani chu chon a dot le alliteration kan soi lenga alliteration a chuan tin nge I alliteration a hi chuan in hey until war du na te me yang hey I atluk te enge in man phak an ti don ne ka soi thiam cha lo mo hi alliteration na chuan hei thu kha a inzul zui deuh kha meaning moi deuh khanin kan chep khom kan ti mai o azak tu te khan aphwa tu te khan an chep khom ta kha alliteration an ti ta entinan the book a khanin lo ta le ta ila mo
achang ingzan nge ni kha I slip, I slide, I gloom, I glance. Hantiang chi te. Oh, I slip, I slide, I gloom, I glance. Kang te ka, amoy maya kang te ka alliteration. Oh, anita ani chu. Oh, chuanin alliteration hi mizoa hianin enge moy de mai hi kan ne ya. Oh, ferocious mizolo pomosa ferocious felines fought for fish hantile freshly fried French fries hantite mo hangte ka alliteration ne wild wind whisk to the west hantite mo mizo tonga zu zong zong zing zu zet zong mo athiam he ka dil do ka phwa do ipu pa chu ngamo hangte endina hi klanga thinki klit ta chem kluk nge klit se chem kluk anti te mo cr sing samsari anti te bo mo cr sing samsari amoi te ro mo klang panga panga abet khang te bo kha alliteration mo i tak ani khan te kan soi anga chuan khami lo chu pan om le a pun pan. Hey, the humor of a word or phrase so as to emphasize its meaning jokingly. Oh, pan he, chisang oma. Oh, no, is a clock. Hey, till poetry at there. Hey, literature piece at the po anzeptin ta zak tu ho yanin, and then working 7 days a week makes me weak. Hanti ang say week lemo week working 7 days week week makes me week week. Oh, kang ang chi te be a warrior but not a warrior. Hanti ang chi te be a warrior mo warrior me why sen mo in the washat kokeng mo warrior tu inge mang ang reng mo inge ril ruhare reng om kha be a warrior but not a warrior. Hanti ang chi te mo be meek but don't be weak. Hanti te mo mezuk ching su atau chuang lovang. Hanti ang chi te po kha pan thatakani le khati te zong kha kan soinga soidon chuanin atam em imagery symbolism khang te mo eng mri tam mai hang chu high school la chuanin atul lawa chuanin poetry kan zir dawna mo kan phwa dawna mo kan chiar dawna mo thil poi mo heitu na po tianin lo zot mai theya English kan ziranga tinge hlahar pui te kan zirle mizo chunga po sap chunga po eng dinge man lai thu khir khan deu te tin tun lai ya he la te kan zira ashil fiana te oma enge tul na le enge la hi tul na le te point lo ti me te drama zir enge tul na le thon thu zir enge tul na le te a om za so words hemi thumal te moi taka rem khom dan kha mo vocabulary hemi kan tung kau che kha alo enrich kan tong kau che alo hau saknan tong kam kan lo thiam nan te kan lo sha thiam nan te ke ma ni kan in nge poetry zia don chan he kan ngai to na te hi ngai to ringot lovin mo azia kin kan lo da ta khang te khanin enge ni thil kha tha emema kan mental health tan te tin min ti hlim boka chuan kan feeling kan thil kan lo feel dan mo kan lo ngai to dan te kan lo dong son dan te kha hang te thua kan han chan ti ra tin kan thin rim te kan hlim te mak kan ti te kan ril run na te kan lom te tu mani kan hmangai te tu mani kan ngei em te mo khang te khai kan feel dan te kha o kan lo ziak chuak thin don ta kha atha em ne mishing tan kha kan theng thong kan emotion hi
Dr. Laliani Zwanin the Hanada Ting Tong at ya then Reverend Zwa Tramakan real reform veil dinada boga I in a opportunity gun emotions in a canty John he gay money can tinrim na take and lom na take and mine na te me can what na te pony and smoke and him emma patiana can him na te a can him version shim na te can lunga na te can tin or na te kang zong kamo kanka emotion vekani atate atsiate a neutral te po oma zakzum te po he emotion tawania achia poni jang lo tha pon jang lo neutral quality khom ve mo ten zu quality chiate aten zu emotion tha te achia te po om ve kha te kha chu kan han soi nok noka o tu na poetry kan zir dawna kan sha tur chu a topic hi class 10 level anita kan poetry kan zir dawn hian enge a thupui a topic a title kha kan shat nge nga ya tin a phwa tu hit tu nge kan shat nge ngai bokani chu chuan a phwa tu kha kan shat lo chuan a spelling nen hei spelling te hi in tun lai in film khur lo ve theilu to ka sikul no pangte in shat tur chu spelling te dik tak in mi ming te po hi a spelling hi ti dik sham tur kha ta kanan soi tel anga chuanin a phwa tu in shanga ahla a poetry thupui in shebokanga a device nachina kan soitak poetry device poetry tool enge man simile nge metaphor nge rhyme enge in rhyme chuan alliteration personification repetition khangkha in en clip bokangai chuwain uluk tewa in chiara hitia in ti ne hi angai ti na ni chu kha khan tuina le zwala pedon chuwa khami khanin uluk dewa in zuk en khan le khabu in zuk en khanin sap tung thiam na khana shrai don ta chuni dictionary en te nga ya google te anga ya internet a khoi mane youtube ate po en anga ya khang khanin language a khanin ati tui don chuni kha tha em ani then in han chiar zawa a substance a summary a gist khami kha enge atum a hlomin a concrete in a nutshell in enge ka poetry chiar hianin ka chiara ka zir hian enge a soi tumber entinan ka the brook chuanin enge a soi tum kan ti chuanin shingnun the brook speaks about life shingnun a soi ni chan popular feel khan enge soi kan ti chuan ka po khan shingnun popular kung kha an han kita leya tian leya an mu kha mo ke poi heng popular kung le tia an kita tia an thiang hen ke po hi ing tikni mo chon kalathi venga le kalat changa heta ka oma kaluzona lungo omanga ka om zona thingte kha de kha enge ni a summary chuni tani mishing life atoizia khang te kha ni ani be the best one enge mishing nun enge kan the best version of me, best version of you, best version of us. The can tilti rearing a chapter can ni turne a chapter can ti tur ni tika aron zirtir boka mo katyang angzelin a summary a substance ka kan shia tangai money madness a khanin han chiarle engi atum kan ti chuan khata khan atum chu poisa poimo ziamo mishing te na poisa nei kan ngai san ziate amai ro chu poisa nei ngot kha dinge miro puini na po ani lawa khang kha poisa chungchang kha aron soita ni mo khang te kha a summary a gist ni tani then look I mean you need to read the poem thoroughly library reading look lutukin in chiarangai poetry to tia ti liam thua ti chiar liam thuak chi ani lo chiar chet chet angai tina ni chu shimshimin enge student kan nei hanin kan thil ti hi ti takza ta kan ti angai mo kan thil te na kong tin reng shimshim hi as a student
in ti tak za tangai khang kha an hlo tling lo ngai lo top kalpa haphazard dewa mo e polo dewa thil ti tur ani lo ni chu kha kha pom hian poetry kan zir han khami ti ngar na uluk dewa vati na nun kha poetry tui reng chuanin thil an charin an enge an chik em thina chu vain poetry ziak thiam hla phwa thiam hello ni rek ro chuan poetry hi enge vivid imagery mo heta hanin chiang dawa kan imagery kan mental picture kan thil va chia reng hi mit thang hal ze langai di chu mental picture kan vone khan achiang em me ni chuan kan nachina kan soi tangin kan thluak tan chotha ani hei chuanin kan language skill hemi hei language kan zir hianin skill pali kan ti kha in la sharing anga tiru reading skill writing skill listening skill speaking skill mo tong thiam ziak thiam chiar thiam ngai thak thiam kan ti kha khang khami skill kha poetry hianin reading skill te mo listening skill te mo nge khang kha writing skill te khang te po kha min siam sak vekani atha em ani tin athat le em na chu la kan phwa te mo la kan lo phwa emo mi phwa sa kan lo chiare mo mi la cham mi poetry kan lo zira kan lo chiare mo ani po hian achang chuanin hei soi tel lo kela poetry chan mo he grammar dan te chang choin aron bo chithin ni chu la hian aron bo cha te me teng he grammar le punctuation te azak tu hianin he poetic license an ti ta internet van khama po in se ti hi man lai na ngai me alon ti me zo tonga he tong rim mi chu a thi renga a piang renga kan lo ti ta mo kalam hoya isse hianin mo kalam hoya isse hianin ati isse ti khe ing ti ninge ni le ngai me lon te ma ze van khama khan aron coin chuak ta ta jang khanin wo la khana zia kan sa hi mi zo tong lo ti tu man kan te lo azia kan sa ni me mo license ani ka te lom mo chuan antinan chumi lo po chu enge normal English hi poetic word kha normal word mo hemi simple English khanin kan da le thiam tur ani ta ni kha apoi mo em hi poetic word kan ti in mizo pon rc te ki hlazia don chon rc ti a ja lo tur alet ling ngai cr ja tur I go to the valley ti te kha to the valley I go ti te khan a poetic te ingeni a poetic word te em ani chu mo kha kan zirma a kan shat tur ni le ka ti zong kha lo ni ta se